Brahma. Murag wangi kasoné Maharaja Durga. Singgih Ratu, Ratu Déwagung tiang, durus medal. Walu Arus. Singgih, singgih titiang Ratu. Apa-apa mamintan kawau-kawau maring paseban Walu Arus. Makrana titiang tangkil sareng Okan Palungguh Cokor I Déwa, wénten karebekan Ratu, durus medal. Aranyané Walu Arus. Singgih, singgih, durus Ratu. Aturan maring mémé. Ah. Angob sayuwakti titiang ring medal Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Titiang rauh tangkil sareng Tung Déwa Ratu. Walu Arus. Singgih, singgih titiang Ratu. Mani kéngkén pianak. Takut. Tun Agung Istri, matur, Pak, matur, Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Tunas lugra titiang, ya. Tunas lugra titiang. Apa pirang nunas lugra titiang Ibu Agung? Adyawati. Nggih, titiang. Mawinan Palungguh Cokor I Déwa matur, ketiki kebayang-bayang, matur napa nggih, patut. Sekadi pangandikan Madé Rai panyeroan titiang. Sayuwakti titiang kebayang-bayang. Kebayang-bayang kan Prabu Candra Buana Ratu, kayang titiang éran. Jauh titiang. Rasa mirdon mémé ngemang nyai pangriatan. Mémé jengah érang alamun jani ing kadewa. Singgih-singgih Ratu, sapunapi kayun Palungguh Cokor I Déwa mangkin? Nah, Ratu, pas kebayang-bayang Ida Yana sapunapi? Alih hanjep autan. Ayo, ayo. Singgih titiang. Kejap kan? Adyawati. Singgih titiang, Ibu. Boleh, jani nyai Satyawati. Cening Ayu Déwa, mantun ini déwané. Ibu ngwalesan kénten Ibu Palungguh Cokor I Déwa. Nggih, patut, mangda Ibu walesan sakit ati titiang. Pang sing mirdon nyén mémé inan liak ini. Pang sing kado Ibu Palungguh Cokor I Déwa. Ulap kan? Sayuwakti. Ulune Nyai Satyawati. Cening Ayu Déwa. Lautan yang ngeri sisir yang kuring, Cening Ayu, kénten Ibu Palungguh Cokor I Déwa. Ibu akan ngwalesan dan durus matur aku. Lautan melungut tiang kang lurin adin-adin tiang Ratu. Saksani singgih. Diitung Déwa Ratu. Nah, lolo kajang makejang lo. Kriang-kriang ragané ngaturang ayah lo. Dija mémé raga subakti ring Ida Dwagung Biang. Béh, Ida Dwagung Biang kakena perbehan, énggal-énggal lo, énggal-énggal lo. Padung kanti tengai jani, tangkil-tangkil ring Ida lo. Nah, pang kéto, pang kéto, baru kok demen, Bi, dija iraga bin melajah ngriak sing daba dini, ngiring Ida. Kado kelas sisya kéné, dueg-dueg, suba to. Nah. Pitung déwata alih-alihang ragané tongos, Luh. Nah, pang kéto, pang kéto, pang kéto. Tuh, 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 tuh. Halo, halo. Tiang singgih titiang Ratu, alihang raga tongos, Luh. Pitung Déwa Ratu bengok titiang Ratu Déwa Agung Biang. Nih, ada meri bonding, ada meri bawak, ku mimpi Ratu, bengong tiang tuh. Dang-dang iteh melajah-melajah niki tuh. Pang kini, pang kini mara ya. Eh, sisian, sisian mémé ajak titiang. Oh, dingeh Luh. Eh, sisian, sisian mémé ajak konyo. Apa krana mémé ngelunin anaké buka nyai? Apa krana Déwa Agung Biang aukin anaké buka cai ajak buka wopat nemtus jak roras? Sing ja ada lén. Jengah éran nyén saja mémé. Kunun mémé kabayang-bayang katigtig antuk puri Candrabuana. Suba dingeh Luh. Ida Déwa Agung Istri katigtig kabayang-bayang ring Ida Déwa Agung Putra ring Candrabuana, kénkén ban jani. Né jani jengah saja mémé. Men kénkén nyai nyak ajak mémé nunas ring Ida Hyang Hyang Betara. Men kénkén nyai orahang jani. Men kénkén ngiringang ila apa sing kal ajak magegebug kal bin kejap. Kunanak itu. Ah! Yang suba kéto ila ngajak unyus, liang, liang Ida Déwa Agung liang. Bangun ané jani, jani, bangun aja, bangun, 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 halo. Nah, dah, dah, bangun. Jalan lo jua dah, dah, Pitung Déwa Ratu nyembah, nyembah Ratu. Eh, sisian mémé ajak makejang saja, Nyai. Nah, sisia ajak makejang, mapan suba ada ring kahyangan, dingeh-dingehan lo. Jani mémé mabesen marep tekén Nyai ajak. Oh, dingeh lo, Ida Déwa Agung Biang mabesen bagusan kupingé pek-pekan jani. Men kénkén Nyai sayaga apa nggih? Orahang tapi mémé. Matur, matur ya. Lian suba kéto iliang, iliang Ida Hyang Betari Bidung Déwa Ratu. Oh, kulun. Hyang, Hyang Betari. Hyang ulun dateng mrene. Angaturaken sembah pangubakti. Kasarengin antuk sisian-sisian mémé ajak makejang. Nglungsur. Balung cerah. Singgih, singgih. Sira Hyang Betari ring kahyangan matur kamu. Ana wong-wong lauk-lauk ring paseban. Apa kena? Paralah dulu. Ulun. Asung, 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 ya, ya. Mapan. Ulun itu. Bayang-bayang antuk puri Candrabaga. Nika sané banget nunas titiang. Wang sida bah pedek dadi paguyangan barak puri Candrabaga. Nyai nunas pangliakan. Mémé suba ngelah satus kutus pangliakan. Jani siaga Nyai. Nrima pangliakan mémé. Nyai, jani. Nyelér layah nyainé. Ngambil mémé. Mémé mapica pangliakan tekén Nyai. Oh, oh. Siapa sebut nyai mama? Mémé micuan. Penglihatan. Oh, oh, oh. Jani suba mémé pijo. Mau cai jalan. Kalau yatno-yatno ngapa penglihatannya? Ang ayu bagio titiang Bapak Betara. Eh, sisian-sisian bersama. Nah, sisian-sisian mémé ajak makejang. Oh, dengan nyai. Suba san bingah iluh ajak unyo. Ida Hyang Betari ring Kahyangan Dalem. Suba nyén asung kersa panugrahan. Mapica pangliakan saktiné. Yo, Nyai takut. Ané jani. Bangun, bangun, Nyai, gambahan dong, Nyai, gambahan, Nyai. Tuah saja lu. Mau kira Nyai pegrong. Maring patat kayangan. Bangun, Nyai, bangun. Bangunang, bangunang awak lu. Mapan suba ida micén, micén Ida Dwagung Hyang lu. Bangunang, bangunang ragané lu. Nah, oh, panggido, panggido, pidong Déwa Ratu. Demen sajan, kok ilo kéné, to, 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 to. Kabeh saja melihat sing nyabot, sing nyabot ini ngiring ida ajak mok, Pras. Oh, ini. Dan ini kan itu Déwa Ratu. Sisian Palungguh Cokor Déwa bengong, bengong, bengong. Ngedan dengklengan batis lo. Yang itu, yang itu. Wih, kencang. Ngetang raga alian tongos, alian tongos lo, ngatur désa, gitu. Suba nyaluk sanis kala. Hitung Déwa Ratu. Pang kéto lo, pang kéto lo. Sukan kayun ané tan sipi. Liang-liang kayang mok masih, kayang iluh masih kéto. Ingetan, ingetan, gambahan dong, Nyai, nah. Ingetan magambahan lo. Kaset rama nampa canang, pang kéto. Ingetan canang, perjemah lo. Maduluran sangat cucu. Nah, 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 tuh, deh, tuh, lo. Kasonema Raja Durga. Pang kéto lo, pang kéto, pang kéto lo. Oh, yang ini. Wih, yang tinggi itu satu, panugrahan, oh. Nah. Né suba alih mémé. Né suba ané cumpuan mémé. Rasa mémé bani. Ini yang ini kalau aku bilang, kamu itu demen bisa ngeliat, wih, kéngkén, ratu. Aéng, aéng, ratu, bengong dia. Ingetan, ya, ada tangan, tuh. Nah, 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 pang kéto, pang kéto. Jalan, jalan. Hyang Patih Sela. Nyetan ya. Dija loman tugas, mani madangin. Ngatur désa, tongos. Ané madelod ingetan, ané madauh masih di sisi tugas ingetan ya lo. Coba masuk, Bé. Yan sing kéto kado lo nanya. Nunas panugrahan Ida ya. Iya, di Pempatan Agung cicing bengong. Sing lanyah, sing lanyah. Yan kéné. Oh, magobeg-gobegan, magobeg-gobegan. Oh, ané besik maan, ané sing maan. Oh. Nah, pang kéto, pang kéto, Maron. Nah, nah, nah. Oh, kéto, oh. Bitung Déwa Ratu. Udah, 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 udah. Bengong, sayuwakti titiang Ratu Déwagung. Oh, iya. Wénten daweg macan. Paling apa? Dados celuluk. Wénten dadi bojog mimih, Ratu pedengklek. Tamu Ratu mimih, titiang. Ayo, ayo. Titiang Ratu, dan pin harus. Oh, sayuwakti titiang. Bisa pintu paling. Tapi kembali. Wénten dadi celuluk parah, wénten ini. Bengong, titiang wénten dadi bojog, macan laut. Di mana? Siki-siki titiang Ratu. Orahin, orahin, sisian ini orahin. Ngoyong apa di mana? Eh, cai sisian-sisian ajak onyong, dadi bojog, dadi macan. Kéto masih nyai dadi, mimih dadi celuluk. Eh, lo narung udah pada kajon ini nangkil malu. Eh? Sian mémé ajak. Jani nyai suba matemahan dia. Duk mémé ngorahang nyai kaping nyai. Liak, itu mémé ngorahang nyai. Né suba jani nyai maan panugrahan ring Ida Hyang Hyang tadi. Utus mémé. Utus mémé jani nyai liak. Jani utus, jani nyai. Itu, itu, itu. Kemo, kemo nyai ka Puri Candrabana. Tongos nyai ditu pang nyatur. Ada kangin. Ada kelod. Ada kauh, ada kangin. Di tengah né mémé nyai pang tawang. Oh, dengan itu ada dadi macan, itu bakal dadi bojog. Itu masih raro, yang barang masih. Sakéwala. Fungsi ajak jani Candrabana. Ada nyén pangidih mémé marep tekén. Liak. Ada pangidih Déwa Agung Biak. Yan ada anak maclapat-clapat ya. Ngaba lantas tungked canging Brahma. Tur maning macoco mécél. Da pesan papas konyang liak. Yan ada anak tua kagé tua ngaba tungked canging Brahma. Oh, papas pasin. Pang sing nirton mémé ngemang nyai pangrian. Pang dong kado Déwa Agung Biak, nyai pabelajangan. Ané bin besik jani. Bin besik ingetang jani. Yan ada anak ngaturang nasi pongan, segehan pongan. Misi lantas medang, yip. Da pesan tadah nyeliak. Oh, dingeh. Yan ada kagén masegeh di Pempatan Agung, anggo medang, anggo aji do, tukon anu nyenah. Pang sing nirdon mémé nunasan Nyai pangeliakan. Ring Ida Hyang Hyang Betari. Majalan jani Nyai majalan. Oh, jani Nyai majalan ajak lelima. Fungsi jani itu kulit. Kéngkén ben pang benyah, ben medis. Kéngkén ben Nyai di pang bah bedek dadi paguyangan warak Puri Candra Buana liak. Liak, majalan Nyai liak. Jalan majalan lelima. Nah, apa gitu? Fungsi to Nyai ajak lima nah. Alihan rago to. Layar semeton nggih, ampura ten prasida nyawis yening mataken niki. Nah, mungkin nika. Oh, mungkin balik, mungkin balik. Di lokasi ring Pura Dalem Cungkup, Pejaten, Tabanan. Ten kirang napi niki. Oh, kayak kalau bungkam, pulang bungkam mah gini pasti hijau tuh, tuh, tuh. Mapan suba sisian mémé suba kema ka Puri Candra Buana. Ané jani mémé ngiderang ané madan Catur Buana. Ya mujuk. I Puri Sunya Buana maring pura. Metu. Wah, kita cahya petang. Mijil Sang Hyang Iswara. Yan maring buana alit, maring pakusuhan genah sira. Mapekang bayu pramananira. Ah! Ya mujuk. I Puri Sunia Buana maring daksina. Metu ta kita cahaya. Wah, mijil Sang Hyang Brahma. Yan maring buana alit, maring adi genah sira. Mapekang bayu pramananira. Ah! Ya mujuk. I Puri Sunia Buana maring pascima. Metu. Wah, kita cahaya jenar. Mijil Sang Hyang Mahadewa. Yan maring buana alit, maring ungsiran genah sira. Mapekang bayu pramananira. Ah! Ya mujuk. I Puri Sunia Buana maring utara. Metu ta kita cahaya ireng. Mijil Ida Sang Hyang Wisnu. Yan maring buana alit, maring ampu genah sira. Mapekang bayu pramananira. Ah! Jero mujuk. I Puri Sunya Banyak Buana Maning Madi. Metu. Kaki cahaya mancawarna. Mijil begitu. Sang Hyang Siwa. Yan maring buana alit, maring tungtung inati genah Siwa. Mapekang bayu pramananira. Ah, mai, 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 liak. Mapan mémé suba ngiderang ané madan catur kuat. Jani-jani mémé ngatak sananing sisian-sisian mémé. Liak-liak karo sama. Mangda sayaga nyai liak. Liak banyak dukuh. Mai, mai nyai liak banyak dukuh. Ngayah ngejani mai ajak mémé. Ida sesuunan ini ring Kahyangan Dalem Jukut. Pacang napak pertiwi ngene mangkin. Pang sing nirdan ngene nyai ngemelah pengliakan. Tekedan ke liak Bongan Jawa, mai liak Bongan Jawa. Liak Banjar Badung. Mai, mai, mai liak Banjar Badung, nyai liak. Do jojo nyai ngoyong liak. Mai bareng-bareng ajak mémé ngayah dini mai. Tekedan ke liak mengening. Mai liak. Dini jani édéngan pengliakan nyai. Pang sing awak nyai ngendangan anak-anak tanpa iwang. Kosak nika kenahi kosak. Mémé ajak dini liak. Do ditu ngoyong liak. Pang sing kada mémé undang-undang di mai liak. Ring Pejaten niki, Pasar Kresek. Ring Pejaten Tabanan. Liak Banjar Pangkung. Tekedan liak Pengkal Kawan, liak Pengkal Makasami. Sida balas komen. Liak Bedo, mai liak Bedo. Oh, ini liak Bedo, undangan yen ling Bedo, mai liak. Pang sing nirdan nyai dadi liak Pakandalan ini ring Kahyangan Dalem Jukut. Ngayah jani mai liak Bedo. Op nama liak eh. Tekedan liak Pelanganyar, liak Cengolo Makasami kauh lak mai. Dini jani pan mayo nyai ngelak, ngayah. Ngajak mémé liak. Gedé melak kajut yang bun. Yang liak Bedaja, liak Penebel. Jegég kadén jeneng liak ah. Liak Banjar Pamasa liak. Nyén banyak. Jani panumayo nyai ngayah dini ajak. Dong ngenah-ngenah di balé banjar dong. Dini liak. Tiang liak nih tiang. Pang sing nirdan mémé ngeluni nyai. Ngemang nyai pengliakan. Ayo, mai liak. Sing ada bani liak, ayo mai. Nggih, ampunang kénten semeton. Niki wantah pagelaran calonarang pemunangan niki. Pajangkep upakara niki. Ilén-iléné panyalonarangan ya ngundang niki. Dadi ngejoh nyai ajak makejang. Tiang liak penebel tiang. Pakan, pakan awak nyai mai. Joh, joh, liak bener, joh. Selat tukad nyai ngoyong. Pidan dan nyai ngintokan. Mai, mai, ngayah ajak mémé. Putu Listia. Aduh, tag nak nika. Tag namanya kan nonton dia. Kalau dia pakai TikTok. Aduh, yang undangan nih. Pura napi wastan? Pura Dalem. Mana? Wah, serem nih. Makasih ya giftnya. Wah, saya pakai topi. Makasih, makasih. Siapa? Ajak bapak. Ajak bapak. Udah kena bangun deh. 52 menit semua. Beli pertama ada udah. Ya kan, gitu. Kan beli pertama saja. Eh, kan ini kan nanti jamnya waktunya mana? Lokasinya di Pejaten itu, Pura Dalem. Calonarang paguyuban sira. Rombongan Pak Pansumi nika. Reginanya Pansumi. Pak lain saking Penarukan. Sareng, aduh, lupa namanya. Enak mula baju masih bahan. Eh, jangan gelah ngomong petitian. Ada yang gelah dini. Ada gelah, sing gelah. Ada kode. Jalan ini dengan kawan ayah bareng-bareng. Bagong ini, Bagong. Ini kan bunyinya, Bagong. Sekali lagi, yang ngalir. Nah, jani bocah kau beli. Maaf. Antosan itu beli, antosan ini kau beli dan ini. Semua saya kau beli. Ini kita kau dusun ini, atas nih. Dan kedua dari dua tangan. Pak Pertiwi langsung. Tapi Tahu jelas, tahu jalan. Jangan, jangan bagi nak. Coba petang. Oh, jeg lowong ngasaan marang pesu beli. Ini ada beli. Nah. Bagus tadi. Nah, ini modal jeg coba semangan coba. Lar, gelur. Molas tiban tepuk cang cai moné kan nih. Moné kan tepuk cang beli nih kuat. Oke, tuh. Kasih gedé-gedéan né. Oh, kadang beli. Ini masang né gedé. Kan, deh. Ya. Ini toko dini di Chandra Buana. Jadi, ini adi, mula liang mah timpal sebat sih kita. Oh. Liang gelang aturan ayah, lain jadi sih kita. Nih. Ini nanti baru seremnya ini. Aturan. Nah. Semangat aturan. Harus semangat. Jadi, raga mandi lirang ayah. Jadi bisa raga sih kita. Oh, cek kanggoan. Benar, benar. Jauh beli marone tepuk, yang tengahin aja. Masih lelawakan di Singapura. Petek ben dia. Wong tua. Iya, beli tau. Kurangan beli balik dia mainnya di. Sing tadi orang dah. Sing. Oh, nah. Sing bang beli bekalnya. Oke, toh. Oh, berarti hiburan toh, beli. Benar, benar. Berarti beli mau cepat, nih, ya, sidang melali. Benar, benar. Ini lagi. Kéngkén aja jadi beli perang. Lu liang cepat-cepat sih kita. Oh. Jadi raga aturan ayah di Chandra Buana. Oh. Jadi guminé gelumbung tadi. Hah? Sebelah wai ada nak mati. Ini ada telu yang mati. Jaga. Oh, kena gelap. Nah, jadi raga sebelah sana. Papan raga dini ya ni. Punya jadi raga menjaga. Paling lah jadi lah. Raga ngelah tanggung jawab mana aja dah dua. So gaji kan jemaah. Lain lah, aku yang sampelan menjaga. Jalan, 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 jalan. Nah, ini yang jadi menjaga di tengahan désa. Nah, paling murah jadi lah menjaga dini. Tapi, pas tahu lo nih. Donya anu, tuna waspada. Jalan yuk. Nah, ini mana sini? Gaya nih kita lah. Mana sih, mana? Boleh nak gaya, gaya, gaya ya. Ini lu menjaga, ya. Giliran kan. Wah, ya, ini sebab sebelum mulai di pinggir itu ya, sejak pada sini jadi. Man tugas yang ini kan, man tugas di sini yang menjaga. Gajah kan cuma dia. Aduh. Siapa sih mantunya? Apa namanya? Aduh. Kurang mati aku, lampu kurang mati, aneh lah. Oh, yuk, bubuk, bubuk tuh. Tis bubuk pergi nero. Dan niki calonarang nika. Kali ini ada tambahan di sini nih, nih, nih. Waduh. Nggih, niki sampun pada mangan nika listrik. Ya, sih kurang dong, nggih, nggih. Bangun, bangun. Engkén nih panitia kelampuan. Bangun, Adi, bangun, bangun, bangun. Niki lokasinya wénten ring Désa Petiten, Tabanan. Tepatnya ring Kayangan Dalem Tungkub. Dalem Tungkub. Dalem Tungkub nika. Niki wénten ring depan wantilan Pura Dalem. Tuh, apa bacaan tuh? Pura Dalem Tungkub. Oh, niki pregina. Pregina. Jadi beli melatih ini itu. Lokalan riki. Saya go beli. Yuk. Yuk nih. Pregina seniornya wénten Pan Sumi. Ijo laku nih. Kok beli? Nah, ben cepok jadi nih. Pan Sumi sareng Pak Tut Rain nika. Sing nyidang klip, jadi sing nyidang klip. Maju, maju, pang, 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 pang. Dan muda-mudi. Nah, jadi beli jadi apa nih? Eh, nih, gua alasan saya. Bajang, bajang, jero nih. Oh, bajang. Bajang, bajang. Bajang. Tapi ini juga jero nih. Suba lah, kurenan. Bajang. Oh, bajang. Kalau wayah gitu. Sing laku, dan sing gitu. Niki wénten ring Pura Dalem Cungkup Pejati. Oh, iya juga, udah dari Tabanan. Utusan ri dija? Puri? Ring Surya Buana, kono ya. Oh, ring Surya Buana. Nyén ning ngutus mai. Titip layar nggih, semeton nggih. Pang maan ikut tiang. Oh, larang ya, kalau kali ini Chandra Buana nih. Ya, saja. Lain-lain. Ayo, boleh sih ya, nih. Jadi ajak lebar jadi. Nénén lu nu beli. Nénten madaging watangan nika. Eh, balik semangat, kok. Balik semangat nasi di bekal ini, nah. Nah. Oh, jadi mau. Jadi beli nasi. Oh, ajak beli nasi, bin mani peken kresek. Oh, terima kasih. Saling beli bang nomor, ya kan bolong. Nah. Kamu mulih-mulih, alih ané saktian ding Nyai. Ketut nyamprut dan madaging watangan nika. Oh, ini dulu di peken kresek, lem. Bercanda ya, sebentar ya. Nih, main dulu, eh. Main, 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 main. Hai, hai. Nih, celuluk kejeroan, no. Nah, no, ini ngai wuk. Ini jam berapa, no? Nah, ngiring ini, tangkilin orang kepatihan. Jalan nih. Celak, celak, jebos nonton. Celak, celak, tap layar. Tap, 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 tap layar. Ini mau pamit. Niki ngundang liak busan. Ngundang liak. Tangkilin, tangkilin itu seperti. Siapa minat, siapa dekat, siapa cepat dia dapat. Terus, terus, medal, terus, seperti. Ayo. Oh, sira rakyat patih Siwarancak. Bebeki gadis yang ngeliput orang. Degung. Degung 11013. Kéngkénang tiang ngalih adik tiang liput jero. Wah, gelumpak dengan kacak. Ngene sudah. Raksuk punah busana mapan karena gerakan itu, malau-lau. Ayo, ayo, ayo. Medal. Raka! Raka, kita mau kono. Iya, bercanda, bercanda. Di sini cuma bercanda. Nggak boleh serius. Biar tidak ada komplikasi. Saya kau kita sayang dia. Biar tidak ada konflik mawadah sok kasih. ané adik tuh, néné. Paling ini, paling ini. Niki lokasi ring Pura Dalem Tungkub Pejaten Tabanan. Niki di depan wantilannya nika. Oh, do, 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 wantilané. Wah, lén, Gusti. Gusti Patih. Nggih. Awas, awas, kau sira raga Patih. Nggih, durus, durus, Gusti. Raga! Ayo, kurang pelayan dapat risa perdijil pada Patih. Nggih, titiang sampun. Saya kenal nika Pak Guru. Durus, durus, Gusti. Nggih, niki ring Pejaten nika. Sebelah utaranya Peken Kresek, terus nang kauh gitu. Yang nggak pakai tripod niki live TikTok. Aduh. Nggih, titiang Gusti Patih. Cedanin, cedanin kadang apa kan so bawa. Nggih, ten wénten nyaman pada Gusti. Yén pada lengen samuda kadi apa tuan tau? Karo. Makanya. Sakadi Sang Hyang Baruna, Gusti. Aeng. Aeng. Bayu bawa tan anu nyaman pada. Saya kok gitu. Aeng, nggih. Hei. Pada serius. Nggih, salam rahayu mawali nika Aji Dewa. Dewa Angga. Oh, kalian baca. Oh, niki. Lah. Hadiah apa tak mau? Ah, mode serius. Degung 013. Oh, biar, biar, oh, panjang-panjang. Ayo, patut pisan. Bak, tonjok dia. Tonjok dia, tadi. Kalau kene. Apa, Gusti? Wah, panak nang ngene. Iya, panak ni sakit mati, yo, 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 yo. Nah, suba salin ya, suba ngelekas. Kalau bapak sing ngadepin dia, di don bapak ngadepin dia selama hari ini. Lo, lo, kelas ke sini. Jadi cai, ya, ada dua menit. Iya, mungkin. Sedang ada, oh, sedang ada rekam. Bapak, bapak, ada ibu tahu, tahu amuan. Tahu cai, kewah aja kan lo. Nggih, Gusti. Nggih, titiang saya. Titiang ngiring, Gusti. Durus, durus. Cukup Pejaten Tabanan. Itu Dwi Yana. Balik, Dwi. Wah, pusaka nih, dong. Nah, Bu, pasti sakti jadi. Saya, Bu, awan jadi ngematian sakti. Itu ya, Bli. Makan, Bli. Lokasinya di Tabanan, Pejaten. Lawan, Bli, lawan. Chandrawati sampun adu di rumah. Adadi, aduh. Chandrawati sampun adu. Apa pamit tapi adi jalan itu. Kai, Chandrawati. Nek keris Puri Chandrabuana, keris sakti nih. Nek bakal aku udah ngerejek dewek nih. Sing bohong kan, ya. Saya aku kita. Saya aku kita. Ya. Jani bin cepok, bin cepok rebut jani. Oh, ya, Bli. Jani bin cepok jak perangkatan, Bli. Bin, berangkatan, Bin. Eh, Satyawati. Jani bin cepet. Saya atur kita. Ya. Gampang, Bin, gampang. Nggih, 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 nggih. Mugi rahayu niki sareng sami semeton. Sekarang mode serius ya. Niki wénten ring jaba Pura Dalem Cungkup, Pejaten, Tabanan. Nggih, rahayu sareng sami. Suksma sané sampun kapirengang ring Rarum taler. Titiang mataken sareng krama setempat. Terima kasih yang sudah kasih gift-nya ya. Terima kasih banyak. Semoga berkah. Wah, sesuai namanya nih, selalu ikhlas. Ini Dék Gung, ini bukan Dék Gun. Ayo, kedék, yuk. Yuk, mau balik nih, di samping ya. Ini. Ya, kepo, no. Sekarang saatnya. Nih, nih, selendang-selendeng. Es pocong tuh, tuh. Suapi rumah ya. Terus, terus. Rajangan ini. Ayo. Eh, Chandrawati kita. Makasih hadiahnya. Nah, surut-surut kita, angkat, angkat, angkat. Yang man tujuh jauh, no. Kita orang yang kita katakan ini, dia bakal asal betul, betul. Lakon Dék Gung tuh. Ini nak mendebat, Bang, yo, alih. Nanging sing sah kita angawa kami sesada. Ya, walau pelih pun nyai nyalana. Yang baik-baik sama aku, kepoin YouTube saya ya. Basuki Channel sama Sunari Channel gitu. Nanging Ada yang ngatur, itu pegat dengan saya. Ibu ulun tan mundur tampak. Oke. Tinggal mengiring nih. Ih, nak yang sing ajeng godoh kok. Yo ngorahan godoh. Pasti pebalih mabuk kresek sana. Serius deh, gue nak mentemuan jadi mendap, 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 mendap. Ini kan ya? Nyentuh ini kok. Oh, kedék kan gitu. Paket isi paket lo. Oh, tuh ada bini. Alon-alon, Gusti Patih. Nak, nak, ini, nak, Pak. Dekat layar aja semeton, pang nyak yang nyorot. Cuman nak metakon kan sautin. Butuh, butuh. Eh, lemet no, lemet. Tetep layar semeton nggih. Benar, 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 Adik. Ayo, Wati! Apa, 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 apa? Nggih, nggih, rahayu, Dék. Ampura dumun nggih, tiang ten nyawis komén. Wilayah puas Nyai Pesuwak. Iku ngaran kita anglar ada lagi. Mugi rahayu, mugi rahayu. Dan kita tanya. Kober Kuning kalah dari Blégo Dawa. Kober Kuning kalah ban Blégo Dawa. Di Blégo Dawa kalah dari Aji Ribrit. Blégo Dawa kalah ban Aji Ribrit. Di Ngulon juga kalah dari Weci. Gusti, sing nglarang Dharma Weci. Di Prayo kalah Aji Ribrit. Lakar nglarang Aji Ribrit. Ya, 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 ya. Nah, saya kok jadi nih. Kapan? Umanjeng Sang Hyang Sri Sakti. Patemah Sang Hyang Kantaka. Ang lembur Sang Hyang Kantaka. Chandrawati! Malam, Sepati. Oh. Dadi sepi sida. Ana katon ayam krecek koko. Tongkang koko. Mana dia? Badok kota atau badok pakai. Pasar itu. Iya. Mas nganten anugerah Dewa. Iya. Sira watu sudah ngulati wong kaé. Ngarep mati kemutus tuh. Matu geni biru. Muncul sangin samu. Jatuh di marah. Yang kedua habis. Dan juga kena itu, patang kali itu nama itu. Ada tu, ya. Terima tu. Bantu ini mantu warna. Untuk angkasa kata kita ini. Itu sudah pada yang jiwa tadi jiwa. Peningkatan Atma marah. Yang di kono alit, di ngaji nah itu. Mepekang bayi turunan dari Japiro. Hari Om. Maya maya kita. Bangkit hidup ini, pasti menang. Sama niki penonton semeton saking Lampung sampun menonton ya. Niki ring Pura Dalem Sungkup, Desa Pejaten, Kediri, Tabanan. Silakan, silakan yang menonton, yang punya HP, yang punya TikTok, silakan nonton tanpa kecuali. Lokasinya di Bali. Aduh. Nggih, niki ring Pura Dalem Cungkup Pejaten, nggih. Nggih, ampun nika dumun semeton. Ayo nonton dumun. Ampura ten prasida nyawis. Ayo! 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 Bangun, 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 bangun. Ayo. Eh, lawan. Eh? Ayo, ayo. Bos, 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 bos.